Hey, this is for you. 1, 2, 3. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, cause that's your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bug. Hi June, ang Marimar ng inayon. Happy birthday. I pray and declare na tagaan ka ni Lord o mayong panglawas kanunay sa agang tibok pamilya and more blessings to come. And padayon lang sa pagkabot sa imong mga pangandoy, kauban si God. Maayo kang nga tao. I know nga taga na tanan ni Lord ang imong mga giangpo tanan. Happy birthday. Pasensya kayo kay murag nabulabog jud to. Murag nanay jud kay idea ani kay nakasala ko nabulabog gamay. Pero anyway, happy birthday. Enjoy and padayon sa pagka maayong tao. Kay di ra jud ka pasagdan ni Lord. Padaan pakagdaghan nga blessings. Happy birthday. Amping kanunay. Happy birthday, Mami. Wish you the best in life. Then, keep safe lang mo there, Anity Prince. Oh, so cool lang dyan ta sa kinabuhi. Balag mo rin nag-warrior of now. More RH to go. And hope to see you soonest. Happy birthday. Happy birthday, Wang. I know nga, dili sa yun nga malayo sa pamilya. Pero laban dito sa life pa, ikaw na ka. Daghag mga pagnananaw na to siya. Ay mo sigig away nila siya. Itamura biyan nagkuhan. Dapat nabangay siya. Again, happy birthday. Enjoy mo diha. Enjoy sa mong birthday. Pang-art siya na mo ha. Char. Bye-bye. Love you. Miss you. Hi, Mami ko. Happy birthday. More birthdays to come and good health always. Padayon lang sa pagpaningkamot pohon, kita na sa paboran sa panahon. Dapat laban lang. Mingaw na ko nimo. I love you. Miss you. Happy birthday, Marimar! I hope you're doing well, Ate, and that you enjoy the blessings that have come your way. Amping pirmedra, bisag layo ka. Bawa na ka sa size sa hotel, size 10. Hi, Marimar! happy birthday to you! Sana all mag-birthday sa Dubai! Uy, laban lang sa live! Please know that I miss you and I love you always. In all ways, I'm so proud of you. Say no to maoy. Tagay na this. Libre na din. Bye-bye. Hi, happy birthday. Wish you all the best as always. We always got your back. And may next month, makauli ka din yung vacation. Bye-bye. Alugaw, happy birthday. Unta, hatagan pa ka og kapiskay sa panlawas. Ug malipayon nga adlaw nga tawhan. Hinaut unta nga laban lang ta din eh. Dili lang ta magpa week sheet no kay walay week sheet sa mga Amazona. Nang laban lang ta. Pagsulay ra ang tanan og lumalabay ra na. Hinaut nga magmalipayon ka sa imong adlaw nga tawhan. Amping, love you. Ma. Happy birthday, Bibigaw! Woot, woot! Happy birthday, Bibigaw! Woot, woot! Happy birthday sa Bibigaw naming guwapa! May your day be as wonderful as you are. Lovern Japan, Lovern Dubai! Wishing you success and happiness in the year ahead. Yun lang. Love you. Ay, happy birthday din sa mga isuon nga si Hanapi Amazona aka Nixie sa'yo Char, hinaot ko sa inyo ang tauhan na kailangan may pangako sa Ginoo. Salamat
na nakabanding ta diri. Salamat po sa tanan nga nakapirmi na ako diri. Saksi ka tanan sa akong kasakit, kalipay o karong birthday nimo. So wish na ako ano tuman nimo tanan nimong pangandoy. Nawala na. Enjoy. Happy birthday. Isugo ko sa imong palalag ni Daniel yung bana nga greeting the video mo ni. So about juga din ako makalimutan yung birthday no. So Hi Jonabe, happy birthday. I hope you feel special in this important day of your life. This is your day, so enjoy. And I wish every time magparamdam mong friends kasi anxiety and depression, you always remember you have done so far. Layo na kayo naabdan, so aim high, aim higher. You can reach it because you're a good person inside and out, and always remember, especially in your maoy moments, you're not alone. Mga adulting na lang dyan tantanan mo nang wala na kayo'y time, but you're not alone. Always remember that. Happy birthday. Love you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Junape. Birthday, Junape. Love you, miss you. Mwah. Happy birthday, Mommy. Happy birthday. Mwah. Happy birthday, Junape. Amping Fermi. Hello. I would like to wish you a happy birthday. Stay safe, and my English might be very grammar. That's all. Bye-bye. Hi sis, happy birthday. I wish you all the best in life and stay healthy and amping. Mwah. Happy birthday, and thank you always sa pag-support namo, amping dara, and stay pretty. Ay kabala ka nilang mama papa, kami na bahala. Again, happy birthday te. I love you. Happy birthday te, amping sa permi. Salamat sa mga grasya nga mong gihatag diri namo. Stay who you are. Salamat sa tanan. Ug amping da permi. Happy birthday, love you. Hi nang, happy birthday, amping permente. Diyan, salamat sa tanan ng gihatag na mo para sa atong pamilya. Munta, healthy ka diha, kaon din permente. I love you so much. I miss you. So, go. Happy birthday, Rita! Dayon, happy birthday! Happy birthday! Wish you good health, more More blessings, and enjoy lang sa iyong birthday ha. Bisan wala may dira sa imo ha. I love you, Cass. Always. May tamo ulit ka pohon. Love you. Happy birthday, te. Ang wish na ko nimo na amping mo permi di ari Kuya Lads. Ug daga mo taas pang kinabi may laos di papagado. Hopefully makauli ka sunod buwan balag. Wala pa sulubong basta ikaw uli. Basta makauli lang ka te. Happy birthday, te. Love you. Love you. Happy birthday, Mama Rita. Stay pretty. Birthday, Jonah. Happy birthday, Jonah. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Jonah. Happy birthday, Swam. Love you. Ingat din dun. Love you. Love you. Junafe Amazona, happy birthday. Many more. I love you, anak. Bisag na pa ka sa layo. Mahal ang gyapon ka na.
sa ama ko mga anak. Mga akong pangayo sa Ginoo day, tagaan ang kagtaas kinabuhi kamo silang. Kung tarunga ang inyong kinabuhi ni Dak, layo na kasta namin, wala namin diya napita. Happy birthday day, Juna. I love you. I love you. Bisag imo pa ko kontra. Mahal na mahal kita. I love you. Happy birthday. I love you na. Love you, Amping. Tarunga tayo yung kon. Happy birthday, anak. I love you. Bye. Ano? Bye-bye. Love you. And of course, si Daddy, dili sa magpalupig. And I just want to greet you, Mami. Happy birthday. And wish you more birthdays to celebrate with me, of course. And I know last month is very tough for us kasi kita og away, layas diri, layas dito. But at the end of the day, we still choose to stay. I'm glad nga stick lang yapang ta sa ato ang plan. And I know someday tanan nimong dreams and goals in life is makuha gid nimo. Tanan nimong sacrifices and efforts will be paid off. Kay I know grabe kaya imong faith ni God. And I know kung sa kakamayo nga tao, don't mind na lang sa uban kung sa ilang mga gunahon na sa dugay na natong nag-uban. I know you really have a good heart, so that's why I also choose to stay bisag sa mga panahon nga dili na ka masabtan, especially sa imong nagian karon. I hope nga mahil ka kung sa imong nagian, kung sa imong sitwasyon karon, labi na nga layo ka sa imong pamilya. Don't worry kay naaragid ko pirmi sa imong likod, andam mo support kay I know ako lang sad ang usa sa tao nga dali nimong maduulan ug masumbungan sa tanan. I know you have a lot of friends, but hopefully isulti sa gana ko kay andam ra ko maminaw, wag tango na to sa imong mind kay dili ko maminaw nimo. And yun lang. Happy birthday, and I love you so much. Enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hooray! Hooray!